Vous écoutez Hiti FM. Hiti FM, la plus belle des radios. Terā hoʻi rā mā, tei ʻō nei tātou i te tuhaʻa ʻoire nō Mahina nei, tei mau vau i te tahi taureʻareʻa, e tā tātou e ui ana i tōna iʻoa, ʻia ora na. ʻIa ora na. ʻO vau teie ʻo Hatitio Morito, nō Rimatara nei au. Tē haʻehaʻa nei au i Papeʻete. Haere atoʻa mai ʻoe i teie fare haʻapiʻiraʻa i ʻō nei Mahina nei, e hia matahiti ʻoe teie nei i ʻō nei? E piti matahiti teie nei vau te haʻehaʻaraʻa mai i ʻō nei. Terā matahiti mau, e matahiti hopeʻa nō ʻō nei. E aha te tōroʻa tā ʻoe e haʻapiʻi nei? Tōroʻa, tōʻu tōroʻa e Bac Pro MEI, parau nei nā roto te reo tipe, maintenance des équipements industriels. E aha te auraʻa tēnā mea hāmani mātini? Mea rahi mātini tā ʻoe e nehenehe e haʻapiʻi nei, nei iho terā tōroʻa tā ʻoe e rave e. Mea rahi paʻi hāmani pereʻoʻo, tātaʻi mau fare haʻapiʻiraʻa. Te huru mea nā ʻoe te fare haʻapiʻiraʻa? Mea huru nō. Tē hinaʻaro nei au tauturu terā mau parau tamariʻi, roto troisième, ʻimi tā rātou hiroʻa tumu, tā rātou tōroʻa nō te matahiti mua. Nō, e aha te tahi parau iraʻa nā ʻoe? Tē parau atu nei vau, ʻa faʻaitoito roto tā rātou haʻapiʻiraʻa, roto tā rātou tau haʻapiʻiraʻa, e nā rātou noa ānei. E ʻere nā mātou, mea nā rātou ānei. Māuruuru maitaʻi. Māuruuru. Tōʻu iʻoa ʻo Flamand Hemiti, e 17 matahiti tōʻu. Teie nei, faʻaeahia vau i te matahiti, e piti matahiti tōʻu i te faʻaearaʻa i roto i te fare haʻapiʻiraʻa. E aha te huru mea nā ʻoe i teie fare haʻapiʻiraʻa? E, mea roa nāʻu. E aha te tōroʻa tā ʻoe e haʻapiʻi nei i ʻō nei? E, te oraraʻa tōtiare. Tēnā i tōʻu i roto i te fare haʻapiʻiraʻa. Mea maitaʻi roa nōʻu, te matahiti i roto paʻi i te fare haʻapiʻiraʻa, ʻua haʻapāpūhia mai paʻi vau i te fare haʻapiʻiraʻa. Teie nei haʻapiʻi noa e haere noa atu i mua. Haʻapāpū mai, haʻapaʻari nei vau i te haʻapiʻiraʻa nō tōʻu matahiti i mua nei. Tātou hoʻi vau faʻaoti i te matahiti. Haere noa atu i mua, haʻapaʻari paʻi i te ʻohipa nōʻu, paʻari nei paʻi vau. Mea maitaʻi roa tauturu te mau taʻata paʻari nei vau. Maitaʻi roa atoʻa hoʻi te fare haʻapiʻiraʻa. Nā ʻoe hoʻi i māʻiti i te tōroʻa, ʻaore rā nā tō ʻoe mau metua i tūraʻi iā ʻoe i roto i terā tuhaʻa? ʻAita, nā mua ra hinaʻaro vau i te tahi haʻapiʻiraʻa. Teie nei rā e tōʻu māmā, faʻaʻitehia paʻi ʻōna iāʻu teie nei haʻapiʻiraʻa. Faʻaʻite atu ra vau teie, mea maitaʻi roa paʻi ia te haʻapiʻiraʻa nōʻu. Tauturu paʻi i te mau taʻata paʻari nei paʻi vau. Mea maitaʻi roa nōʻu. I ʻō vau rave i te haʻapiʻiraʻa. Māuruuru maitaʻi. Māuruuru atu iā ʻoe. Vous écoutez Hiti FM. Hiti FM, la plus belle des radios.